Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршывӗпех халӑха йышӑнмалли кун пулчӗ. Ҫавна май республикӑра пурӑнакансен ҫӑмӑллӑнах влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе ҫыхӑнма пултарчӗҫ. Ҫапла майпа Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрне хулара пурӑнакансем Шупашкарти Ҫурҫӗр поликлиникинче кашни ир вӑрӑм черетсем пухӑнса каяҫҫӗ тесе ӳпкелерӗҫ. Ҫакна тӗрӗслеме паян Владимир Викторов министр сыватмӑша ҫитсе курма шут тытрӗ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем сыватмӑша ир-ирех килсе черетре тӑма тивет теҫҫӗ. Хӑш-пӗр чух ҫын йышлӑ пухӑнса кайнипе черет урамранах пуҫланать. Чӑнах та ҫапла-ши сывлӑх сыхлав министрӗ вырӑна ҫитсе курчӗ. Паян халӑх чылай пухӑннӑ пулин те урамра тӑракансем ҫук. Кашниех ҫырӑннӑ тухтӑр патне кӗрет те черет саланса пырать. Учрежденин ҫынсене регистраци тӑвакан уйрӑмӗ ирхи 7 сехетрен ӗҫлеме пуҫлать. Ҫынсем вара улттӑрах пухӑнма тытӑнаҫҫӗ. Унсӑрӑн кирлӗ тухтӑр патне ҫырӑнма пулмасть е черет 3 уйӑхчен кӗтме тивет теҫҫӗ ҫынсем. Сыватмӑш ӗҫченӗ Галина Грязнова палӑртнӑ тӑрӑх кирлӗ тухтӑр патне кунӗпех ҫырӑнма пулать. Ӑна валли ирех килсе тӑмалла мар. Унпа пӗрех специалист патне интернет урлӑ ҫырӑнма е сыватмӑша шӑнкӑравласа тухтӑр патне ҫитсе килесси ҫинчен пӗлтерме май пур. Те хӑшӗ-пӗрисем ҫакна пӗлсех каймаҫҫӗ ҫеҫ. Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов больницӑра тӑрӑшакансемпе калаҫса ҫак ыйтӑвӑн уҫҫи-хуппине тупма тӑрӑшӑпӑр терӗ.